Паян чылай ҫӗрте хӗвел хӑвачӗпе усӑ куракан станцисем ҫӗкленеҫҫӗ. Чикӗ леш енне ӑсатма юрӑхлӑ панельсене вара Ҫӗнӗ Шупашкарта калӑплаҫҫӗ. 10 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ завод халӗ тӗнче шайӗнче палӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ «Хӗвел» пӗрлешӳ паян Раҫҫейри чи пысӑк паллӑ предприятисенчен пӗри шутланать. Кунти ӗҫе конвейерпа танлаштарма пулать. Пӗтӗмпех механизациленӗрен туса кӑларакан хатӗрсене ҫын алли лекменнипе пӗрех. Ҫӗнӗ йышши хӗвел панелӗсем ӑсталама тытӑннӑран предприятин тухӑҫлӑхӗ иртнӗ ҫулсенче самай пысӑкланнӑ. Пахалӑхӗ тивӗҫтерет, усӑ курнӑ чухне тӑкаклӑ мар кунта калӑплакан хатӗрсем. Юлашки 5 ҫулта пӗрлешӳ кӑларнӑ таварпа усӑ курса 20 яхӑн хӗвел станцийӗ йӗркелеме май килнӗ. Вӗсенчен чи пысӑкки Оренбург тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ. Унти лаптӑк 170 футбол уйӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлне пысӑк хак панӑ май тӗллев экспорт шайне пысӑклатасси пулмаллине палӑртрӗ.